Mejuah-juah, syalom man banta kerina perpulungen. Coba dage cirem kita kerina ya. Cirem, Citra sama Irma. Aduh, mantap-mantap kali ini senyumnya. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, meriah ukurta jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Mari lebe sipuji Tuhan, rende kita i bas ibabai song leader ras pemusikta. I bas kita ngorati Kata Dibata bas berngi pejejenta enda, mari lebe sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. I bas perpulungen jabu-jabu kami sekali enda, kami tetap denga ka banci jumpa ras kekelengen kami enda, bage pe jumpa kami amin pe secara online ras perpulungenNdu kerina. Tek kami, Tuhan, KesahNdu si Badia ngerakut perjumpan kami enda, tetap meriah ukur kami, dingen ipeteguhi kami alu megiken kataNdu kentisik nari. Iorati kami me Tuhan, janah i bas ngoratisa mindo kal kami, Tuhan si nampati kami. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas kitab Roma 1 ayat 8 seh 12. Roma 1 ayat 8 seh 12, enda ipindoken kami iogeiken kekelengenta Irma. Roma 1 ayat 8 seh 12. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Jesus Kristus, erkiteken kam kerina. Sabap enggo mbar berita i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata, gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sebab merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubegi-begiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Ya, bujur. Mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami duana. Mejuah-juah, Pendeta. Ya, jadi bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, kami temani i jenda, adi dahndu seragamna enda, seragam KAKR ya. Jadi enda kami ras pelayan-pelayan KAKR GBKP Bena Meriah, Irma ras Citra. Ya, jadi tehndu kin kai PJJ nina kalak e sekali, PJJ kepanjangenna i bas jaman genduari enda? Adi si kueteh PJJ nina perpulungen jabu-jabu. Iya. Ngenca, Pendeta. Perpulungen jabu-jabu ari. Genduari enggo berbeda. Pengajaran, pembelajaran jarak jauh nina. Oh. Jadi, genduari kita perpulungen jarak jauh. Jarak jauh kita ras perpulungen e, sabap la banci kita ku rumahna, ia pe la banci ku rumahta, tapi banci denga kita pulung. Em ka hebat kang PJJ, nari-nari pas GBKP enggo lit PJJ. Perpulungen jarak jauh, genduari enda. Jadi, i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, temana e mekapken, "Mesikel aku jumpa ras kam." Ya, mesikel aku jumpa ras kam. Tehndu kai ertina mesikel? Mesikel. Rindu, anak-anak si muda e, kuakap lanai angkana bahasa si nuria. Tedeh tehndu ertina, tedeh. Tedeh, rindu. Rindu. Jadi, mesikel e, e pe ertina rindu ka nge. Saja ngenca enggo tedeh ndai lebih besar asangken tedeh. Jadi enggo mesikel, mesikel kal enggo adi banci min mis jumpa, bage. Jadi enda Paulus ngatakensa man perpulungen i Roma, enggo merincuh, mesikel ia jumpa ras perpulungen e. Adi ena guru KAKR, mesikel kam jumpa ras ise e? Rindu sama adik-adik kami, Pendeta. Oh iya, ada rindu sama anak KAKR, anak ya. KAKR. Karena sudah beberapa lama tidak bertemu ya. Iya. Iya, oke. Tapi anak-anak te mesikel nge jumpa ras kita ntah lang. Ih, pastilah, Pendeta. Pasti, ya. Rindu sama kakak-kakaknya yang sering bawa nyanyi sama-sama ya, Kak, ya? Oh iya. Sering nari-nari sama. Sering nari-nari. Puji-pujian. Jadi genduari enda kuakap nterem kal kalak dilanda rindu ya. Iya. Arah YouTube siidah sekalak anak erdidong doah ia kerna ketedehen atena nandangi guruna. Sempat enggo tudungina pe takalna ban ertedeh atena nandangi guruna, nandangi temanna i sekolah. Lit ka anak-anak turikenna ka ketedehen atena nandangi gereja, me bage. Kuakap genduari enda nterem kal kita dilanda ketedehen, rindu. Adi nandangi pendeta, tedeh nge ate perpulungen e, ateku ka. Adi aku enggo tedeh kal ateku perpulungen e. Khotbah akapndu, kutatap bangku e kosong kerina. Ja nge perpulungenku ndai, tapi bage kam carana. Jadi deh kam tedeh ate e, genduari enda enggo tuhu-tuhu lit lah. Enggo tergejap lah, bage. Kuakap perpulungen e pe tergejap nge man bana tedeh atena nandangi rumah pertoton enda, nandangi gereja enda, nandangi teman sada perpulungen. Tapi timai lebe, me bage? Kam pe timai lebe ya. Turut saja lebe tedeh ate lit bas. Ola penuhi lebe. Sebab adi penuhi kari corona kari buena. Bahaya kari, la geluhta ngenca tapi geluh kalak, ya. E maka i bas PJJ-nta sekali enda, adi ngerana kita soal tedeh ate ndai, kerinduan, ntah pe mesikel nina i jenda. Ya, uga nge akapndu kam guru KAKR? Kai nge si gejapken adi lit ketedehen ateta? Kam ndai tedeh atendu nandangi murid-muridndu. Uga nge perasaan tedeh ate e belinna i bas ukurta? Apai lebe ngerana ya? Iya, kalau kami, Pendeta, udah pasti kami rindu kali sama adik-adik kami. Walaupun ada kakak-kakaknya, "Ih, kakak itu cerewet kali. Ih, kakak itu." Tapi kami pun rindu kali sama adik-adik kami KAKR. Apalagi ngeliat mereka nyanyi-nyanyi di depan sama kami, puji-pujian. Terus mereka juga terkadang yang remajanya juga bantuin kami gitu. Ibadah sama-sama. Kalau sekarang sama seperti pendeta yang rasakan, kita sekarang bawa ibadah kosong di depan. Kalau biasanya kita rame-rame gerak-gerak sama-sama gitu. Biasanya kita juga kalau bawa firman, ada yang respon sama adik-adik juga semuanya gitu. Orang tuanya juga bantuin kita gitu. Berarti kita enda enggo bali enda ya, TDHTT enggo bali ya. Pendeta. Iya, enggo bali belinna. Nah, adina bas manusia lit tedeh ate. Adi bas rubia-rubia lit nge kira-kira tedeh ate e? Hewan maksudku, binatang-binatang si i kebun binatang atau di hutan bage, lit nge kapndu rasa rindu i bas ia? Em kap nungkun teku man bandu, Pendeta. Pernah kunin bas YouTube, lit binatang, banlah singa, enggo kitik-kitik nari enggo niasuhi ia. Ence pengasuhna tadingkenna ia bas kebun binatang. Ence piga-piga puluh tahun si lewat, reh ka pengasuhna. Tapi singa e tandaina denga nge ia, Pendeta. Edi kai kin e, Pendeta? Rindu atau kai kin si bas hewan e, bage maksudku? Iya, jadi adi menurutku ya, agi menurut Citra lebe ya. Adi menurut Duga, lit nge tedeh ate bas rubia-rubia i? Hewan, ada rindunya. Mungkin bukan rindu, tapi terbiasa dengan yang dulu merawatnya, dia sudah mengenal begitu. Karena yang kita ketahui, kalau manusia pastinya diciptakan serupa dengan gambar Allah. Kita punya kerinduan sama seperti kita rindu dengan Allah kita. Kalau hewan, kalau menurut Kak Citranya, mereka mengenal atau terbiasa dengan tuannya, mereka mengingat di memorinya gitu. Oh iya, jadi itu hanya sekedar ingatan, sekedar insting ya. Labo rindu. Rindu. Ah, bukan, berbeda. Bukan rindu, berbeda ya. Ya, aku pe memang pernah kuidah bagi si kataken Irma enda ndai bahwa lit hewan enggo ndekah itadingken pengasuhna, e maka mulihken pengasuhna ndai piga-piga tahun kemudian, iayakina. Bahkan lit ka bas piga-piga si deban tempa-tempa hewan e lebih memiliki perasaan moral dibanding dengan manusia. E maka mun natap ndai bagi tempa isindir ka kita me bage. So kita mun banci ka lanai lit tedeh ateta nandangi isi jabunta, anak nandangi orang tua banci la lit tedeh atena, ntah orang tua nandangi anak la lit tedeh atena. So engkai asal jumpa sen cepindo anak-anak nuna lanai tena tedeh. Ntah anak nandai lanai tedeh atena nandangi orang tuana. So engkai asal jumpa cerewet lalap. E maka enggo mekisat dia jumpa, lit pe tedeh atena enggo mate, matekenna, emang enggo mate. Jadi aku setuju bagi nina kataken Citra ndai bahwa hewan e situhuna labo punya ketedehen ate, tapi dia hanya insting. Kebiasaannya dan otaknya itu masih menyimpan itu. Memori itu masih ada. Maka tupung idahna memori ndai banci bengket. Jadi aku lebih ku bas si e. Sebab engkai lit kang hewan enda, majikenna ndai si mere man ia rusur dungna ikarekna. Sebab insting predator e la banci bene i bas hewan. Hewan ras manusia jelas berbeda ikataken i bas Pustaka Si Badia, bahwa i bas manusia e ibereken citra Allah. Ertina, man manusia lit ibereken pikiran Allah, segambar dan serupa dengan Allah. Imago Dei e lit i bas manusia. Enda ngatakensa bahwa perasaan yang ada dalam Allah, perasaan rindu ada dalam diri Allah. Maka man banta pe lit. Maka tedeh ate e, apakah man Dibata, apakah man sesama manusia, di dalam keluarga atau di dalam teman sepelayanan, lit e i bas kita. Sebab engkai? Kita itepa Dibata makhluk sosial. Makhluk yang tidak bisa hidup hanya sendiri. E kap makana tupung Adam, ya, la lit idahna bagi ia i peken Eden ndai, tedeh atena bagi ia e lit. Ada kerinduannya karena dia diciptakan sebagai makhluk sosial. Ya, jadi ban banta lit e kerina perasaan e man anak-anak. Coba bayangkan ya. Anak-anak, pernah sada kubaca buku dekam bage. Anak-anak lahir, bere man, bere susu, tapi tidak ada interaksi dengan orang lain. Lit ka i bas bagin si deban, bere man, bere susu, tapi ada interaksi dengan orang lain. Uga bas pertumbuhenna enda duana, si la lit interaksi ndai lebih gampang kepeken stres. Sedangkan si lit interaksi ndai, dia tidak gampang stres. Maka rukur-rukur aku gundari enda deh kam bage. Gundari nina deh kam tingkat stres manusia lebih tinggi nina. Enda mungkin erkiteken adi menurutku ya, ntah pas kari akapndu. Adi menurutku, erkiteken kita ini sebenarnya sudah kurang berinteraksi dengan orang lain. Adi menurutndu uga kira-kira enda, engkai maka manusia menuka stres? Citra dulu yuk, Citra. Iya, kalau menurut pandangan Citra, kenapa banyak orang sekarang udah stres, pusing, sedikit-sedikit, "Aduh, stres pun aku," kayak gitu kata-kata. Apalagi di zaman COVID, pandemi COVID, semua orang katanya stay at home, di rumah aja. Kurang interaksi. Banyakan orang malah kalau berinteraksi melalui media sosial, tapi tidak berkomunikasi yang sebenarnya dengan tatap muka. Kita tidak, kalau kita tatap muka, kita bisa tahu ekspresi atau hati orang sebenarnya seperti apa, apa yang dia pikirkan, apa yang dia rasakan, sehingga kita tingkat memahami seseorang menjadi lebih tinggi insting kita dibandingkan kita yang di rumah aja, kita nggak berinteraksi hanya melalui handphone, kita nggak tahu orang yang kita hubungi lagi apa, sedang apa gitu, apa yang dipikirkan, apa yang dikerjakan, sehingga tingkat kita memahami orang atau bersosialisasi menjadi berkurang dibandingkan kalau kita berinteraksi langsung dengan orang lain. Iya, la utuh ya. Iya. Jadi memang piga-piga pengalaman idah kami deh kam bage lit orang tua enda, tading ia sada rumah ras anak-anakna, tapi erkiteken kurang tatap muka ndai, kurang pertemuan secara utuh ras keluarga e, dungna labo tehna anakna enggo narkoban. La tehna anakna ndai lit persoalenna kepeken. E maka rempet enggo mereng, engkai maka mereng anakku e tena. Sedangkan dah kam lit nai bapa-bapa, ya, tatapna anakna e bage, tehna anakna e erbual ras lahang. Karena apa? Utuh dia sering melihat anaknya itu. Uga jarina e adi erbual ia, tehna e maka banci. Katakan anakna e pe bage, labo e tuhu ate bapana engkai, sebabna idahna jarina. Jarina enggo melengkung bage, ngatakensa anakna, kebiasaan anakna ndai, enggo erbual, jadi la tuhu katandu e anakku nina. Tuhu nina, lang nina, enggo kutandai kam uga nina. Jadi genduari enggo jarang kita secara utuh, gestur tubuh kita, bahasa tubuh kita, lanai megati sibaca bagi kami orang tua, lanai megati ibaca kami, kam pe mungkin orang anak-anak ya, adina mulih ntah japa nari nandendu ras bapandu, idahndu saja ayona e, enggo tandaindu ia uga, merawa nge ia ntah lang. Kuakap gundari melala anak-anak, lanai tandaina, uga nge menurutndu adi si, adina jumpa kam ras orang tuandu, Irma. Idahndu saja, bage, ngutehndu kai pikirkenna, lit nge akapndu bage bas kam? Adi bas aku, Pendeta, lit, Pendeta. Iya. Walau pe aku gundari merantau bage, jarang aku jumpa ras orang tua. Asal aku mulih ku kuta, pas ngidah ayo orang tuaku e, kuteh ia, oh, gundari ukurna senang. Gundari ukurna merawa, bage. Gundari ukurna sanga sedih, bage. Jadi, kuidah dengang, bage, Pendeta. Iya. Perban kitik-kitik nari aku enggo irawat oleh orang tuaku, Pendeta. Jadi, adi gua kin gestur tubuh orang tuaku e, sanga ia merawa, sanga ia senang, edi kuteh. Jadi, aku sebagai anak, adi memang orang tuaku e sanga merawa, ya kita pe ula ban masalah, bage, Pendeta. Jadi, kuakap Paulus pe sadar kal tuhu-tuhu, uga da ertina jumpa ras perpulungen e, maka ketedehen atena ndai min terpenuhi atena ri, mesikel kal aku jumpa ras perpulungen e atena. Em ituliskenna man perpulungen i Roma, janah ini hal yang luar biasa iakap kami ya. Apa yang dikatakan oleh Paulus ini sebenarnya ada dalam diri setiap manusia. Paulus meskipun sudah dekat dengan Tuhan, tetapi rasa rindunya itu tidak hilang. Tapi justru itu dapat menjadi sesuatu yang dia pakai untuk melayani jemaat. Jumpa ateku ras kam, nina. Gelah i bas jumpa e banci kita saling menguatkan. Ternyata perjumpaan itu bisa saling menguatkan. Genduari enda justru la banci kita jumpa, ri. Maka uga me akapndu kata-kata Paulus enda iperhadapkan ras zaman genduari enda, i bas COVID-19 enda. Paulus ngataken sama si kal aku jumpa, enda kita genduari la banci jumpa. Kai nge akapndu banci si ban ya? Gelahna kebutuhan kita sebagai makhluk sosial itu, sebagai teman di bas perpulungan, sebagai guru KKR, sebagai pendeta, itu tetap bisa kita lakukan. Meskipun kita berhubungan melalui teknologi informasi, bisakah kebutuhan sosial kita itu tadi terpenuhi dengan baik? Uga akapndu anak-anak muda kuakap beluh ya ngidahsa i bas si e. Ya, gimana, Irma? Adi tergantung pribadina, Pendeta. Bage, adi situasi gundari me kita isuruh i rumah bage. Cuman me setiap gereja bagi kita, kita ban ibadah online. Jadi adi tergantung pribadi. Adi memang ia kin serius begiken kata Dibata e, adi pe bas video nari, pasti terbutuhi nge imanna, Pendeta. Bage. Jadi, lit kang kadang, "Ah, asal buka saja," bage. Jadi, nilewat-lewatina bosan tah kai segala macam, bage. Jadi, edi tergantung menurutku, edi tergantung pribadina. Adi memang ia rindu mendengarkan firman Tuhan, edi, adi bas video saja pe, edi imanna tetap bertumbuh, Pendeta. Berarti tergantung kepada pribadinya, sebagaimana dia mau berjuang, ya, memenuhi karena kerinduannya itu, menerima keadaan ini, bage ka kin genduari enda keadaan kami, maka lit pagi paksana banci jumpa, e pe isyukurina ka. Genduari langa banci jumpa, e pe dengan adanya teknologi informasi itu bisa terpenuhi, itu pun bisa disyukuri, ya. Jadi, iakap kami memang karena teknologi informasi si melala sedekah enda si begi, ternyata menjauhkan yang dekat dan mendekatkan yang jauh, situhuna tergantung kepada diri kita, ya. Ya. Bagaimana kita memakai sendiri teknologi informasi itu, terkhusus genduari i bas tengah-tengah jabunta. Apakah kita sepanjang hari melihat handphone, atau kita memiliki waktu juga untuk menatap mata anak-anak dengan lembut sebagai orang tua, menyentuh mereka dengan tatapan kita, menyentuh mereka dengan perkataan kita, karena sentuhan itu kan nggak harus dengan berpegangan, tidak harus dengan berdekatan, tetapi mata kita ini bisa menunjukkan perhatian kita, gestur tubuh kita bisa menunjukkan kita peduli dengan dia. Nah, misalna akapndu, kita kundul enda, ngerenai aku bage, nelawang mata kalak. Ngataken sama la ia je, la tutus atena. Tapi dina ngerana kita, iperdiatekenna, daripada kam ngerana kita, ngantuk ka ia je, muap ka ia je. Ngataken sa je pe daging kulana, tapi ukurna la je. Jadi harusna ma je daging kulanta, ukurta pe je. Jadi adi perpulungen jabu-jabu genduari enda jarak jauh ras perpulungen si deban, ras isi jabu ula perpulungen jarak jauh me bage. Haruslah bersama-sama di situ. Perkataan kita dalam perpulungen jabu-jabu, tatapan mata kita terhadap orang tua, terhadap keluarga, ini hal yang luar biasa di masa COVID bisa kita bangun. Bagi kata ndai, Irma, kam dulu dari kecil sudah dibangun itu, sehingga melihat mata mamak saja, "Oh, mamakku lagi sedih." Jadi genduari, "Oh, bage kepeken mamakku yang sedih hari, sedekah enda lang, asik dengan handphone kita sehingga kita tidak tahu mamak kita sedih, tangannya gimana, mukanya gimana, lanai seteh." Jadi bage me kuakap, la gia banci denga si penuhi ketedehna ateta, kerincuhen. Aku sebagai pendeta jumpa ras perpulungen, perpulungen ras pendeta la banci terpenuhi kerincuhen untuk jumpa, tapi teknologi informasi bisa menjembatani kita, tetapi di dalam keluarga, kuakap e pesan tadi, ya, tetapi dalam keluarga jangan pernah kurangi untuk kebutuhan sentuhan sebagai makhluk sosial yang paling penting di dalam keluarga, terlebih-lebih dengan keluarga Tuhan adalah terutama keluarga kita. Jadi, selamat membangun kehidupan sosial yang semakin baik di dalam keluarga. Orang tua nandangi anak-anak, anak-anak nandangi orang tua, sehingga anak-anak kita bisa kuat dalam menjalani semua situasi ini yang sulit bagi mereka dalam pembelajaran jarak jauh di sekolah, yang sulit bagi orang tua di saat ini dalam situasi ekonomi yang corat-marit, dan dalam situasi membangun iman kita yang tidak seperti biasa, yang tidak normal. Tapi i bas si e kerina banci kita ngalakensa, rintangan-rintangan si e kerina banci silewati, sebab engkai lit pagi paksana enda kerina banci enggo pulih ia. Sabar kita, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, i bas perpulungen jabu-jabu kami sekali enda pe, erlajar ka kami kerna uga menerima keadaan enda, amin gia ketedehen ate tuhu-tuhu mbelin i bas kami, sebab enda kerina Tuhan, labo sisi negatifna ngenca lit, tapi mbelin sisi positifna. Uga kami banci membangun kegeluhen sosial si lebih baik i tengah-tengah jabu kami antara orang tua ras anak-anak, bage pe antara sesama keluarga i bas isi jabu kami. Alu bage Tuhan, gereja si kitik e tetap nggeluh, janah gereja si mbelin e tetap terpegegehi. I bas paksana kami pagi banci jumpa, ketedehen ate kami enda tuhu-tuhu mabai kiniulin, persadan kami i tengah-tengah gereja, lebih asang si enggo ibentasi kami sedekah enda. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mari sipesikap persembahan pengataken bujurta, sipepulung me i bas si e kerina, mari sipuji Tuhan ibabai song leader ras pemusikta. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tadingi bas kami. Ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Sipepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari sipersembahken. Pasu-pasundu min gelah si tadingi bas kami. Ajarindu dage kami mere persembahen bandu. E maka genduari, seh paksana kita i bas notoken persembahenta bage pe iumputi i bas syafaat, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i jenda kami tole ngataken bujur ku Kam, i bas kami banci denga mpepulung persembahen kami. Aloken persembahen kami enda Tuhan, janah gereja tetap makeken enda kerina guna perdalinen tugas gereja maba terang, maba kiniulin i tengah-tengah doni enda, terkhusus i bas situasi genduari enda. Teridahlah min kiniulinndu, kekelengenndu, arah kiniulin ras kekelengen si banci idalanken gereja. Alu bage Tuhan, gereja tetap jadi mitra Tuhan i bas mpekena-kena doni enda. Bapa, ertoto kami i jenda, maka i bas perdalanen kegeluhen perpulungenndu, melala tantangan, melala rintangan si niadapi guna banci memenuhi ketedehen ate nandangi Kam. Tapi tek kami, Tuhan, adi nggit kami tuhu-tuhu berjuang guna memenuhi ketedehen ate kami enda, maka keadaan si genduari enda la jadi ambaten man kami guna jumpa ras Kam, jumpa ras keluarga kami. Enda kerina, Tuhan, banci membangun si mehuli i bas isi jabu kami, bage pe mpeteguhi, mpegegehi gereja i bas masa-masa si reh enda lebih baik, lebih paguh guna ngelakoken tugas si enggo iberekenndu man bana. Pasu-pasu kerina si erdahin i bas KAKR, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus PJJ, pertua diaken, pandita, gelah i bas pelayanan si ilakoken Tuhan, gia enda la bagi si gelgel e ilakoken kami, la erbahansa urak ukur kami ngelai, tapi keriahen tetap lit i bas pusuh kami, sebab banci denga kami tetap ngelakoken kai si ipedahkenndu i bas Pustaka Si Badia. Meriah ukur kami nandangi ketetapen-ketetapenndu. Meriah ukur kami tetap nurikensa ku tengah-tengah perpulungenndu. Janah meriah ukur kami kerina tetap ngoratisa i bas perpulungen jabu-jabu. Bapa, i jenda pe ertoto kami, e mekapken kerna kebutuhen-kebutuhen tendi i bas kerina anak-anakndu. Si tuhu-tuhu, Bapa, banci min terpenuhi alu mehuli i bas situasi masa-masa Covid enda. Reh dekahna kami banci ras isi jabu kami. Alu bage, Tuhan, reh ngasupna kami ngangkai dingen mengerti kerna perukuren-perukuren si lit i bas orang tua, si lit i bas anak-anak. Alu bage, Tuhan, situasi enda la menghambat kami untuk bertumbuh, tapi justru mendukung kami uga ndalanken si mehuli, kekelengen si payo i bas isi jabu kami. Terlebih, Tuhan, i bas si e kerina tetap kami erpengarapen. Situasi enda si maba kesuliten tersendiri i bas ekonomi i tengah-tengah jabu enda pe, Bapa, ajari kami ngaloken situasi enda alu meteruk ukur. Alu bage, Bapa, la talu kiniteken kami i bas situasi enda, tapi ngasup kami ngaloken keadaan enda amin gia la bagi ukur kami, tapi tek kami Tuhan tetap nampati kami melewati si enda kerinana. Pasu-pasu bapa nande i bas lit denga pendahin si nikerjakenna, reh la min rejeki si nibereken Tuhan man isi jabu kerinana, gelah cukup panganna, cukup kerina keperlunna, Tuhan, guna ipakeken i bas masa-masa situasi si genduari enda. Bage pe anak-anak kami si kitik, anak-anak si sekolah denga, mahasiswa, SMA, SMP, SD, bage pe anak-anak kami si TK, PAUD. Enda kerina, Tuhan, pembelajaran jarak jauh harus denga tetap ibentasi. Kemungkinan sada semester enda man bentasenna cukup ndekah waktu si harus ibentasina pembelajaran jarak jauh enda. Melalui teknologi informasi, Tuhan, ia berhubungen ras guruna, ras teman-temanna. Enda kerina pe labo menukah man anak-anak kami, tapi enda pe ngataken bujur kami, sebab lit denga bas cara si bagenda pe tentu lit nge kiniulinna i bas kegeluhen anak-anak kami. E maka, pimpinlah anak-anak kami, Bapa, dingen bereken gegeh kepentaren man kami orang tua, mendampingi anak-anak kami menghadapi pembelajaran jarak jauh enda, gelah alu bage, Tuhan, anak-anak kami pe banci tuhu-tuhu sikap dingen meriah ukurna i bas pembelajaran si bagenda rupa. La ia leja, la ia murah bosan, la ia mekisat, Tapi situasi enda kerinana erbahansa iergaina tuhu-tuhu waktu si dibereken Tuhan sedekah enda banci jumpa ras guru tatap muka ras teman-temanna. E maka seh pagi paksana ia banci berkumpul kembali, Tuhan. Enda kerina ngerehken rasa syukur si luar biasa i bas anak-anak kami kerina ras man kami kerina pe. Bagem Bapa, ipegegehindulah kami i bas situasi enda, gelahna i bas kegeluhen kami tetap Kam ermulia, dingen kami pe tetap malem ate kami i bas keadaan si kuga pana pe. Sebab Kam kapken Dibata kami si terpenting dingen terulin, e mekapken Kam si nialoken kami. Enda me pertoton kami, Bapa, endesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ngendesken persembahen kami ras toto kami. Mari sisempurnaken pertotonta enda alu pertoton si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, salam damai sejahtera, Tuhan si masu-masu kita. Selamat jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh.